Halo guys, welcome back to my channel. Nah, kembali lagi ke tutorial iMovie yang ketiga. Di tutorial iMovie yang ketiga ini saya akan memberikan tutorial tentang cara menyisipkan sound effect atau efek bunyi dan juga transisi pada tiap potongan klip atau video yang kita buat. Bagi kalian yang baru aja bergabung di channel ini, bisa tonton dulu video tutorial saya yang lain tentang iMovie. Ya, tentang iMovie, kalian bisa tonton saya udah bikin 2 video. Yang pertama itu tentang cara menggabungkan dan memotong video lewat iMovie. Itu bisa teman-teman telusuri aja. Saya juga udah bikinin playlist edit video. Terus yang kedua ada juga cara memberi background pada video yang sudah kita edit di iMovie. Jadi kunjungi dua video tersebut sebelum kita melanjutkan tutorial pada hari ini. Kita buka dulu aplikasi iMovie. iMovie. Selected. Project. Button. Kemudian cari proyek yang mau kita edit. Camber Pro. Film Sayer 7. Film Sayer 7. Cambly. Button. Play. Film Sayer 7. 16 DTK. Edit. Button. Edit. Cambly head after project. Button. Nah, setelah timeline terbuka, sekarang kita tambahkan efek suara. Kita sisipkan efek suara pada video. Pertama kita putar dulu. Films Banchuin. Didwood. Transisi 14 Agustus 2019. Oh iya, di sini ada 3 video ya. 3 video atau 3 clips yang nanti akan kita kasih transisi juga. 15. Sisipkan media. Clips alumni. Button. Future. Button. Nah, pilih putar. Feeder. Kemudian cari posisi atau lokasi di mana kita mau menyisipkan efek suara tersebut. Clips. Future. Button. Future. Future. Nah, kalau udah kita pause dengan menekan tombol yang sama ya. Clip. Future. Button. Clips alumni. Button. Saya ulangi. Clips alumni. Clips future. Button. Putar. Jeda. Akan di sini saya jeda. Nah, sekarang kita tambahkan efek suara. Clips alumni. Button. Usap ke kiri. Sisipkan media. Button. Nah, cari sisipkan media, ketuk 2 kali. Betalkan. Button. Video and photo. Moment. Video. Usap terus Foto. sampai audio. Album. Audio. Ketuk 2 kali. Soundtrack. Music Sayer. Nah, kemudian cari efek bunyi. Ketuk 2 kali. Carry. Search field. Nah, di sini ada banyak pilihan. Accordator May. Accordator Min. 5. Alarm. 5. Pilih 2 detic. mana saja yang sesuai. Bisa kita play dulu kok. Anak Menjajek. 4. 0 detic. Selected. Anak Menjajek. Sebelum 4. memilih 0 kita detic. bisa preview dulu suaranya. Gunakan music. Button. Arpeggio. 3. 1. Aim Jago. 2. 2 detic. Selected. Aim Jago. 2. Gunakan music. But. Bell pin 2. 4. Bell secular. Dirija Harry Ini. 7. 9 detic. Saya coba akan pilih ini. Selected. Dirija Harry Ini. 7. 9 detic. Gunakan music. Button. Kalau sudah, geser ke kanan ya. Gunakan music. Gunakan musik, ketuk 2 kali. Cambly head after project. Button. Sekarang kita cek ya, udah masuk Clip. belum? Sisip. Clip alumni. Future. Button. Clip alumni. Clip alumni. Clip future. Button. Jeda. Cuma 5. Jeda. Button. Future. Nah, itu cara menambahkan efek bunyi atau menyisipkan efek bunyi atau sound effect. Sekarang cara memberi transisi ya. Clip alumni. Button. Tadi seperti yang aku bilang ada 3 clips yang aku gabungin. Berarti kalau ada 3 clips di situ akan ada 2 transisi. Sisip. Clip 1 dalam track audio. 15. Didwood 14. Transisi. Didwood 14 Agustus 2000. Transisi 2 dalam track video. Didwood. Transisi 1 dalam track video. Pertama transisi 1. Transisi 2 dalam track video. Yang kedua transisi 2. Jadi jangan semua dikasih transisi ya. Kasih transisi itu seperlunya aja, kayak di awal, ya terserah lah di mana aja sesuai selera, tapi biasanya nggak semua dikasih transisi sih. Transisi 1 dalam Didwood 23 Banchuin. Button. Di sini aku akan memberi transisi pada Didwood 23 Agustus 2019. kan ada 3 video, jadi potongan antara video kedua dan ketiga. Transisi 1 dalam Didwood 14 Agustus 2019. Transisi 2 dalam track video. Saya klik transisi 2. Transisi 2 dalam track video. Nah, setelah itu nggak usah diusap. Jari kalian letakkan ke bagian kanan bawah layar. Inspector live sound off. Button. Nah, terus cari ya, usap
ke kanan atau ke kiri. Inspector Live Sound Off button. Nah, ini ada pilihan inspector. Inspector Live Sound Off button. Inspector untuk sound itu nanti perpindahan itu akan ada bunyi apa enggak, transisi itu ada bunyinya atau enggak. Di sini defaultnya off. Kalau mau dikasih bunyi, tekan aja di on. Inspector Live Sound On. Nah, kemudian usap ke kiri. Kita mau cari efek transisi yang mau kita pilih. 5D computer button. 5D button. Oh sorry, ada pilihannya berapa lama transisi itu akan beralih. Selected 0D. Defaultnya 1 detik. Jadi bisa dimulai dari setengah detik Inspector Live Sound On sampai 1,5 detik. Button. Selected 0D button. Pilih sesuai selera. 05 computer button. Saku button. Nah, kemudian usap ke kiri. Di sini ada beberapa pilihan lagi untuk efek transisinya. Ada sapu, Jazzer button. ada Selected. geser. Selected pisah button. Defaultnya pisah. Tima button. Nah, kalau aku biasanya pakai Jazzer ini, button. geser ya. Saku button. Jazzer Dia akan memberikan efek geser saat perpindahan video tersebut. Saku selected. Jazzer button. Sekarang kita play aja. Button. Urine. Tima pisah selected. Saku button. Pewter button. Perhatikan ya. 05D pewter select pisah Tima titik ada urine pewter button. Dita. Clip segala pewter button. Pewter. Di sini akan ada transisi. Nah, seperti itu. Urine. Pewter button. Saya ulangi lagi. Pewter. Cuma 5. Nah, ada suara kayak sapu seperti itu. Nah, itu adalah efek transisinya. Urine button. Nah, setelah itu tinggal di convert aja. Kembali ke daftar proyek. Kembali ke daftar proyek. Kembali ke daftar proyek button. Kembali video play film 6 edit future bagikan hapus bagikan button. Cari bagikan. Bajik. AirDrop what face OneDrive Drive Messenger YouTube Peasant Mail Aplikasi Skype More Salin Extra proyek simpan video button. Nah, simpan video. Kemudian cari resolusi Pilih ukuran extra. Castle 360 7500 HD 1080p Ketoken biasanya HD aku 1080p. kalau pendek videonya aku bikin HD yang paling tinggi. 1080p button. Yang HD 1100. Extra film. Nah, dia sekarang mengekspor. Nah, jadi seperti itu. Kalau mau ditambahkan tiap potongan video mau diberi transisi semuanya juga boleh. Itu selera. Tapi kalau aku biasanya sih nggak, cuma di potongan awal-awal sama yang terakhir aja. Jadi nggak harus semuanya dikasih transisi. Film oak button. Edit button. Computer bagikan. Oke, itu tadi caranya memberi efek transisi dan efek bunyi. Semoga tutorial ini dapat bermanfaat. Jangan lupa tonton juga video-video edit video yang lain agar teman-teman juga bisa ngedit video, teman-teman tunanetra khususnya, karena ya zaman sekarang kan emang banyak nih teman-teman tunanetra pengen jadi YouTuber kan. Jadi cocok nih bisa pakai iMovie karena sangat aksesibel. Jadi bisa dipakai dan hasilnya itu cukup pro kalau dilihat oleh orang sighted atau orang awas. Oke, sampai jumpa di video saya berikutnya. Bye.